bonke, ndibulisa oomama bonke, ndibulisa intombi nensizwa, abantwana abancinci ngegama lomvulana Yesu Kristu, haleluya. Ndime ngaphambili ndibamdukele abathandekayo msindisiwe, haleluya. Thixo wayenzele inceba impilo yami, haleluya, haleluya. Ndime ngaphambili ke bathandekayo MC wanamhlanje, haleluya. Sizohlabela abathandekayo, sizocela umshumayeli, haleluya, haleluya. Jesu wahlukile. Bawethu ongcwele sebenkosi yethu Kristu, ekuseni moya ongcwele siyabonga ukuthi umhlabelele wahlukile, ake kuthi into njengawe. Siyabonga moya ongcwele ukuthi kwaba lapha uhamba nathi, moya ophakeme Thixo wami ongcwele. Ekuseni siyabonga, nasekuseni moya ongcwele izwi lakho linguwe, linamandla, othi lingamadoda siqondise endleleni. Sibopha lo hlobo lemimoya ekuseni engamelana Nkosi yami ngezwi lakho, moya ongcwele, simangaliso silapha ke uNkulunkulu wethu onamandla, sizobahlukana dala Nkosi yami into enje ekuseni. Sibonga moya ongcwele ukuthi kwaba lapha uqhubeka nathi nasekuseni lapha, siyakholwa. Siyabonga moya ongcwele, siyakumema ke Thixo wethu, yiba nathi ngoKristu Nkosi yethu, amen. Haleluya, haleluya. Mandithathe ithuba kabangcwele ekuseni sijonge emakhaya, ndibulise ke nami ngoKristu Nkosi yethu, amen. Ndibulisa ngekhethekileyo ke abefundisi balapha ekhaya nayo, ndibulise abadikoni, ndibulisa amadoda amakhulu ebandla, amen. ngoKristu Nkosi yethu, ndiwabamvundlela ke bangcwele, ndingumzalwane, amen. Ndiyayithanda le ndawo yokuba ngumzalwane, ndingumzalwane njengawe obabalwe ngesakho isibabalo, amen. Ngoba sonke uThixo wayeyathuta nokhanda umoya ongcwele ungene ephethe briefcase eqini,
afike amthitshize ngaloo nto uThixo ambabale ngayo. Amen. Xa silapha ke bangcwele sizosevana okanye ke sizokhuthazana ngezibabalo esizabelwe nguMoya Oyingcwele kuThixo. Amen. Akekho ke otheni uthini. Amen. Kodwa sonke ndirhalela isibabalo esiphambi futhi ukutshabalala nomfundi ukutshabalala urhalela silapha ukuze sithini bazalwane sakhe ibandla likaThixo umsebenzi kaThixo. Ekuseni ke bangcwele ndirhaleli ke kuba mde kodwa nje khulisa enhliziyweni yami ivesi inye kulapho into yami ikhoyo. Into yami iphaa kwincwadi yokumkani. Hayi ngenziba nje sibe kubhutsi apho bangcwele. Ilapho nje kuba kuthiwa uMshumayeli besithini, uMshumayeli bekwizikumkani zokuqala. Amen. Chapter 22 verse 34. Ilo vesi yodwa bazona sehlizweni yami. Yonke le veki ndihlelwe nje yikho ndawo kuphela nje. Incwadi yokumkani bokuqala, 1 Kings chapter 22 verse 34. Sicela ke sibeke nje ubhutsi apho bazalwane. Sithi ke into yami namhlanje ndilimele. Ithi bazalwane. Ithi kwenye inguqulelo ndenzakele. Ithi esingesini I am wounded. Ithi nematatiye. Limezi. Ilapho ke bangcwele ndilimele ndonzakele. I am wounded. Uba sibona bangcwele insindiso into eyiyo namhlanje. Yendithi uba ngake kuvuke otata abaqala lento kuthiwe otata uNgidi, otata uMbeki, otata uNgcizela, bonke abashumayeli kuthiwe nje mabeke bavuke bazobona insindiso babeshumayeli ijani. Yendithi noba bangamelwa yinhliziyo nangendlela ivangeli eselaba yiyo kule mihla namhlanje. Kukhona into bazalwane eyenziwa nguSathane ngamagama nje mathathu okanye izisandi zine, ndilimele. Amen. Kule mihla esiphila kuyo ke sikhonza nabazalwane, wafike weba lento nje uSathane laphela ibandla. Uba sibona kuyinto ongayazi, uba ngongayensindisweni ungafunga ukuthi ndiseposoyini libandla labasindiswa. Kukhona into eyenziwa nguSathane, wafike wathatha lento bazalwaneni nje lamazwi wathangaza aphume emlonyeni wakho, and sobaphumi lamazwi uyayazi uthuli uba kuzakwenzeka ntoni. Lamagama nje mane ndilimele. Amen. Uba ngake kuye lamagama ngoba sihamba nabazalwane umgama omde, abanye balimele. I am wounded. Amen. Ingako ndithi ke bangcwele into yami kule ncwadi yezikumkani, kodwa khona ndiqale ndifuna ndidlule khona ukuze sibone ubungozi bokuhamba nabantu abalimeleyo. Xa ndithetha ngokulimala bangcwele ndithetha ngabantu abalimele ezinhliziyweni, ndithetha ngabantu abalimele financially, ndithetha ngabantu abalimele emoyeni, ndithetha ngabantu abalimele engqondweni baqhube bahambe, sithetha ngabantu abalimele de abanye bashiya ivangeli. Amen. Aphile ngoba abuhlungu ukuhamba nomuntu olimeleyo. Sizayibona apha eBhayibhelini. Phambi koba ndiyapho ke bangcwele, wake wathi uyayazi ke ndiditayo umfundisi uVijelo, omnye umfundisi okanye ke umzalwane utata ndibeke kanjalo wayesazimisa eshumayeza ke lo sisi wathi akho bantu endingaze ndive ngomuntu oyindoda, amadoda zizintsha. Okay. Amadoda into bazalwane kodwa into endiyithandayo, amadoda
Nimbambe bazalwane kakhulu. Izinja azifani. Amen. Cela insizwe ezintathu zizafaka phambili. Haleluya. Ukuze ke hayi ngifuna ukuveza bazalwane ubungozi bokulimala. Ubungozi bokuthi bazalwane. Yes. Hayi khamisanga lokini bazalwane. Nini apha. Kube khona iyi-1 kwakhona. Baleka ngensizwa. Kumele phaya wena. Uthi ke lo sisi amadoda zizinja. Amen. Xa sithi amadoda wayekayithethile uMamungela athi ndiyindoda. Amen. Sithetha ngabantu bakathini. Xa nisithi amadoda it's just a phrase siyibona bazalwane. Sinolu hlobo labantu vele namndiyo inja ndiyavuma kwamna kodwa izinja azifani. Asithi bazalwane azifani. Eyona nje ndihluphayo endizothetha ngayo kakhulu yibona le yile kulapho imfundiso yethu ifike yalimala khona. Amen. Ukhamba abantu bazalwane bayazi abantu bakaliveli bani kuthiwa zintathu yabona leya yesithathu yongezwa ndim ndithi hayi anizazi izinto sekuba khona leya yesine engaphaya. Naba bamadoda ukhona uhlobo lendoda yabona le inja kuthiwa amadoda zizinja kutho nosisi andithi nathi besiyancana sithi ewe kodwa izinja zintathu iintlobo zezinja kodwa ndithi mna mvundela sekwaba khona neyesine ke kuyo. Amen. Yayibona ke lena inja yile ehlala phambi kwayo. Amen. Igama layo kuRoma. Isihlalela phandle. Athi xa iphuma umnikazi wayo ayiphume ayishiye endlini izihlelele phandle izisongile. Amen. Athi xa ibuye emalanga abuye umnikazi wayo ikhona izihlelele phandle. Athi xa ingena imhlangabeze imvele ithi ibize nangamagama umnikazi wayo ithi yabona lo ibize nangobhebi. Amen. Kodwa inewoshile iyalazi ixesha and ine-timing iyakwazi amaxesha. Xa iphuma umnikazi wayo inesirhobo esisemva kwezindlu iphume ishithi ishelele ikhangela izinjana apha elalini nendawana. Amen. Ifike yenze ukutya bayo kodwa imane ijonge ixesha iphinde ibuyikele esimpobeni ibuyizothi mozololo. And umnikazi wayo xa unothetha uthi lo yingelosi le uyakuthula umama ekhaya xa kusithwa apha elalini kukho umbundlwana ofana inja yapha abantu athi nothe yakwam ilala kwam yam inja zange ihlala phaa zange ndabuya ingekho. Ithemba ke akayazi ukuthi isirhobo esisemva kwenu imane iphume ithi tshalakala uhlobo lenja liqala. Xa isithi amadoda zizinja nalo uhlobo lokuqala yileveli iphume. Xa uphuma uye emsebenzini iphuma ngezantsi. Uyakuthuka wena xa kuthiwa heyi ukhona inja ke ntana iyefana napha kwakho umbundlwanyana apha elalini ame umama ekhaya athi hayi nothe uye emsebenzini kuye ukuhlangabeza mamoya futhi iyakusibela ibizi kamandi kodwa ndithi uyakuthiwa kumbundlwana neendletyana ezifana napha kwakho futhi uyithethelele kube khona le yesibini njalo. Amen. Inegama layo yibona ke le ivele isuke ihambe ithi sofika ithiwa amathambo ibe seyiphiwa ke lento ithiweyo kulamsi ivele ihlala ilibale libakho abantwana ekhaya ilibale libakho lonkosikazi iyo imali ilanda ukuthi ebuya kaloku iyawuhlalapho ke.
ayithetha leyesibili kuba kuthi amadoda zizintsha nansi eyesibili ubifike yaphekelwa kamnandi yahlanjwa inyawo yozange ngazihlanjwa sozibuye ayibuyi le konyanzeleka ke ngoku apha uthumele hayi kaloku andithethi ke xa ike yawutshona egoli usengxakini yova ngebali ilibala shici nekhaya iyawuthi ibuyile ke ibuyithi usongathi idlala ikhona iphinde icingaphinde isiyafinyelele ijunge ivele ilahleke ke le amen luhlobo labantu abakhoyo emhlabeni inyamalale kungayivuma yatshonaphi amen ilibale ngabantwana ilibale ngekhaya imandele ithi vova mzimba kusekhaya lapha itsho ke le hayi ke imandele ngamathamba lamsi imandele ezinto ezimnandi zalamsi luhlobo lwesibili amen lenje kube khona le yesithathu amen le yesithathu ngithuke amen hayi kusibayidla le inja utuke yibona ke le inja xa kusithiwa amadoda zisenja yilithi ke mna-ke nambile yibona le nja ndiyithanda le nja ingako ndingaphoxeki xa esithi wayesithi laa mntu amadoda zizinja ngoba ndiyazazi iintlobo zezinja nam ndeva ngeentlobo zezinja ngoba izinja azifani kukho uhlobo lwenja lesithathu endiye ndithi ke ubibandla lethu singake sibe namabantu amen yayibona le inja akho nto ibhetele ngayo kodwa le inja ingxaki yayo umahluko wayo isetsheyini ibotshiwe kuye kuthi xa kugqitha izinjana uyibone igxuma nayo iyarhalela nkosi yam ngoba naba oonjana nabayagqitha ithi xa iqala ukuthi ngathi ithi xhintshi utsheyini hayi ngoba ifuna ukuya kwezinye izinto kumathokazana ezintsha kodwa kube sentanyeni abotsheleze uhlobo lwesithathu benje yingakho ndithi ke kumbalisi wembali ke ukuba singake sibe notata sibe nomama sibe nabantu abatsha sibe nabazalwane bavume ithi incwadi eBhayibhile idyokwe kaYesu asiyazi nabazalwane ngenani edyokhweni ezasiposetshelini zihamba nothanda and ke umntu ongumama ohleli phaa into uyathi ngathi ngazibala eyakwami noba yeyiphi kwezi uthi xa ungutata kwelitsala uthi eyakwam aziba yeyiphi kwezi okanye mna azindingeyiti yeyiphi kwezi amen lena inje isetsheyini and njengoba isetsheyini nje itsheyini lisuke entanyeni amen lihambe itsheyini liyobotsheleni entlini liboshaphi bazalwane itsheyini ngumoya oyingcwele ilitye nguYesu Kristu kwakukuhle ke sibona abazalwane besetsheyini bebanjiwe into edaba singayizomeni bazalwane ingoba ukuyitsheyini esentanyeni amen hayi ngoba izono zitheni kodwa sibotshiwe alivuma linyakazi lithi uthi xa uphutha iqinile itsheyini uHoly Spirit and Holy Spirit likhonto liyosijoyina uthixo uyise uthixo unyana amen sifike sibotshwe bakuthiwe hey 25 years usindisiwe wenza kanjani abayazi ukuthi kunentambo esentanyeni engavumi athi xa iphela amandla ithi intambo sozujula ikusalayo amen ngoba ilitye lihleli lizinzile ndibotshwe kulo kodwa ngo-2025 banintsi bani balisebali ndithi ke ngoku kukho uhlobo lwezinja eziyingozi yayibona le nto igama layo danger yayibona ke le nja bazalwane yile ndisezini ingxaki yale nja ifaka itsheyini isetsheyini
Amen. Bangapha abantu sadiswa bayibona ijenalini igijima ifakisheni igijima nethanga. Uyibona aphelani inentambo kodwa yaqhawuka intabeni. Inentambo kodwa yakhululeka. Kodwa inentambo ungayithemba ayihleli ithe ungaciba yile izolo ngayo man iphethe iBhayibhile ifake ikhola uthi xa ijob uthi hayi isesheli ngeke lenzakalise iphi bazalwane isesheli ngoba noba ndingaye emsini uthi xa ukhwaza uthi hayi isesheli ayisebenzayo uyayithemba awuthembanga nje awuthembi icheyini and nawe uthi usoyibona uthi hayi mani ibotshiwe le nje mandingene ibotshiwe ngena angithi siyangena bazalwane into edayo mandingene ibotshiwe kodwa ezanamhlanje izinto sekubakhona izinto ezisenthanje kuthi xa ijob isecheyini uthi bathi hayi mani ndingangena uzithembe kanti yakhululeka kudala ithini Yesu Kristu ushiyeke icheyini. Amen. Ndithi xa ndiqala bazalwane kuba sibona ibandla sibona insindiso imbi yonakala sinezinto ezakhululeka. Amen. Ntonayo azilikhulula icheyini apha ethanjeni and-ke inja bazalwane ekhululeke echeyini avikhohlaleke inje esecheyini hayi ndiqineleni kudala anizazi into eziboshiweyo isokhululeka kwawena xa izapha ifukucheni uyibaleka loo nto kodwa ingakwenzakalisa nditsiba izibaya loo nto iigusha zabantu itheni le nja ibikade isecheyini akakhuhla kamzalwane ophucuke kuyesu ithethe inyani kuKristu ntonayo ifake ikhona uba kuthi abazalwane abalali abazalwane ngomhlolo ngabazalwane babebotshiwe babeke babotshwa nguYesu babhaqe isikrufu sokukhulula abanamhlanje abazalwane babhaqe into esingekayo abanye bakayibo thina sikayazi ba nathi sixaxa hey sawuze sikhululeke kanjani kweli lithe hey impela siseko liqinile lilithe abanye abazalwane bayazazi isikrufu zokukhulula nilithi lisakhala ngelithe thina siyayazi lithe likhululwa bafike bazithi bazikhulula ntonayo bangalikhulula icheyini entanjeni. Amen. And xa befika ufike ecaweni ufike ubona umfundisi omhle ufaka uthayi. Amen. Ufike ubona umfundisi ophethe iBhayibhile licheyini hayi lisuke icheyini bazalwane ukuthi bangatsho lapha abashanda licheyini kodwa liyakwazi icheyini lingabikho elityeni lakhululeka wena nje umandelwe nje kurakhabashanda ephethe iBhayibhile ifaka uthayi emhle. Amen. Holy etsho ngezibibethini bazala nayo thulo ngo-2025 mna ndithi sekwakhona ujob number 4 vele khona kanje siyayazi yeba ithi bozololo vele siyayazi kanjani ifike ithi nalapha kusekhaya. Amen. Endizimali nje siyazazi futhi siyazithandazela sinabazali sinabantu abanje emhlabeni abanangxaki ngamahedini abanye andithi bazalwane luhlobo lwabantu esinabo kube khona uhlobo lwabantu abasabambekile echeyini esibathandazelayo bathixo wam angazi asibhaqe isikrufu sokuzikhulula abantu sebenezipanela ngoku zokukhulula bathi vele ndizawuzikhulula ntonayo ndizokukhulula apha entaneni icheyini adonse uthi xa ndibana yayithetha kamandla yazi noyika nokufellowshipha kule mihla yanamhlanje ngoba wazi uyafellowshipha kanti yinja nje kudala yaphuma echeyini ngexesha ilapho iyabala okay ndizawuqala ngophi and avikhohlela ingako ndithi igama lale nja ngudanger isukela phi ke bazalwane isukele ekulimaleni abantu abamosha intsindiso ngabantu abalimana. Amen. Wathi esolimana wavala umlomo akathetha wathi esolimana wangathi ndinene wathi ndizohamba ndinje qha ndizohamba ndikhoqa icheyini ndizohamba ndinje ndihambe ndithi bazalwane ndikhoqa icheyini masibabetheleni izandla. Sithetha ngendlela imeleyo. Amen. Phambi koba liqhawuke icheyini madoda uqale nomzalwana alimali
avala umlomo wakho ulimele. And wounded onenxeba, inxeba likwenza likudisconnected kushiye ichain. Abanye abantu abazazi bakudala baqhawule ukuthini, abazazi babafijima nechain. Tona ngixakwe nguwe nje uba ndathi ndikhohlakele kangaka, ndathi ndiba kangaka, ndathi ndithethisa kangaka. Awusekho uThixo uYesu Kristu olilitye. Ichain lisekhona, nathi sibona wena sithi usindisiwe, kanti sithetha ngenje kudala yaphucuka. Amen. Uphuculise intoni nomzalwane walimala. Nansi ke bangcwele iprinciple ebalulekileyo. Yabona ke le ncwadi endithetha ngayo yokumkani bokuqala, ndicela ngesiyifunde sibambile yesithathu ke phaya. Indaba ithi ukufa kuka-Ahabi. Ukufa kuka-Ahabi. Verse 34. Kambe ke joni lithile lasuka lajolisa nje ngokukhathali ngotolo, suka lachana ukumkani wamaSirayeli. Utolo lwangena ekudibaneni kwezikhuselo awayezinxibile. Ukumkani u-Ahabi bantu baya emfazweni. Amen. Ukumkani wabaSirayeli ehamba noYehoshafati benyuka baqabela entabeni phezulu mntakashabalala. Andithi bathi masikabele siyolwa eRamathi yaseGiliyadi. Amen. Andiyazi ke babe beyenzilani, kodwa ke sayicacisa ngiyimini. Uthi xa ithetha uthi hayi andizunxiba, nxiba ngathi, yabona, uyikumkani. Washiya izambatho zobukumkani, andikho kuloo nto ke bazalwane. Kodwa kwiinto ezithathu ezona zona ezibalulekileyo kule vesi ehleli kum ehliziyweni. Amen. Number 1, bazalwane, sisemfazweni. Andithi xa uphakamisa isandla usamkela uYesu, Efeso chapter 6 verse 10, umKristu edabini. Andithi xhobani bazalwane izikhali, yazi lixhotyiswa ijoni phaa. Verse 10, verse 11, uxele uba nxiba ntoni, uxele ezinyaweni uba nxiba ntoni, ngoba umKristu xa uphakamisa isandla usamkela uYesu ungena edabini. Amen. Ukumkani u-Ahabi waya phi bazalwane? Emfazweni eyolwa njenganathi sisemfazweni. Kodwa ithi incwadi ebhayibhile joni lithile nje lidlala. Yazi bayalimala bazalwane carelessly nje, yazi bavele balimale nje kuncokolwa. Yazi umzalwane kudala nje akasindimaze umzalwane wethu. Yazi kuthethwa nje iziko nje. Ithi joni lithile nje ngokungakhathali lavele nje lathatha utroli noma lalimane lisayiza nje ngelishwa lachana ukumkani phakathi ekudibaneni kwesikhuselo. Edlala nje careless nje. Amen. Wamlimaza. Number 1, emfazweni kuyalinyalwa. Kumele sibambe bazalwane. Baninzi abazalwane bethu abalimeleyo. Kuyalinyalwa. Zininzi izinto ezisilimazayo. Kodwa bangcwele, into ebalulekileyo uthi ibe lithanda lokumkani ndilimele. Amen. Ithi yafaka inverted commas phaya. Uthi bazalwane nomzalwane ndilimele. Utsho lokumkani kumele kuqala liphume kweli lizwi uzibhaqe uba heyi hayi ndilimele, ndihlabekile. Amen. Uyikhuphe ngomlomo wakho, akekho into oza kubona. Yingako ndithi uSathane wafika wavala izithu. Bambala abazalwane bakwazi ukuzibhaqa. Xa uthi ulimela ithethi ukuthi unenhlambuluko okanye uwile. Kukho izinto mzalwane wam ezikulimazayo. Yazi sinabazalwane bangcweleyo nditsho mshakweni. Ulimele lo mzalwane, hayi akawanga, kodwa vele ulimele. And ngenye imini uzobona ngaye. Kukhona omnye umntu bendingcola naye usesibhedlele ngoku. Uthi ndandihamba ndafuneka ndalimala. Ndazixela uba hayi akho nto ithini kule nto. Amen. Izawuziphelela. Wahamba nedolo lakhe walimala. Wathi bazalwane wahamba nedolo lakhe. Suka ngenye imini wangqubeka kwakhona
Tunayo lo mngubo waphinde waya kwelaa dolo. Namhlanje usesibhedlele, xa ufika esibhedlele ithambo libonile. Ukuba wawuzenza lamini, wena uhambe ixesha elide ulimele. Wahamba, futhi uyazibona uba ndilimele, kodwa uyashumayela. Futhi uyazibona uba ndalimala, ndiyenzakala, kodwa uyahlabelela. Uyazibona uba kodwa ndalimala, amen, kodwa uyaprofetha. Sengathi akwenzekanga nto kuwe, kodwa uyazazi uba ngemini ethile kona ndilimele. And number 2, ndine-challenge. Kukho into endilimazayo, amen, ndandule. Xa sofika ngemini ethile, kuthiwa ithambo labo lakudala, amen, kuzawunyanzeleka uhambe ngeentonga ke ngoku. Ukuba uyisabele le nto, uyi-admit, uvume uba ndilimele. Nantsi ingxaki esinayo evangelini, ngabantu abahamba i-distance belimele. Nive kudalo ukuthi umzalwane wawa, hayi bo, kanjani? Uhambe ixesha elide limele, and uve ukuthi umzalwane xa sekehlala phantsi eyonyango, uthi heyi selendele le nto yakho. Amen. And uhambe ixesha elide, sowushumayele kakhulu limele wena. Amen. Uhambe kakhulu limele, and awusanyangeki. Yile nto ke sibona abantu beshumela unothanda. Amen. Ngoba abantu soze bazaba umuntu onomoya oyingcwele, o-connected elityeni phakathi kwakhe noThixo kusekho ubuhlobo, athe bazalwaneni zonke izinto zilungile. Soze ngabantu abawayo, ngabantu abalimalayo. Aba bantu bendibamise apha bazalwane, ndiveza uhlobo labantu esinabo. Into eyamosha ivangeli ngabantu abahamba belimele. Amen. Mhla ungazi ukuthi ndilimele, ndonzakele, seyinga bazalwane, uyithethele, uyiphindisele ngomlomo wakho, ngoba yiva lo mntu elithi bangcwele wabetheka edolweni. Seyibamba bangcwele, wathi ayinamsebenzi, waqhubeka nedolo lakhe ezihambele. Kodwa idolo liyaqhubeka ukuthi bangcwele ukulimala. Kothi ngelingeni egilwe yinto kwelaa dolo lakhe elalimala 2013, waqhubeka wahamba nedolo lakhe lilimele. Xa sefika esibhedlele ogqifa bejonga, yeyi, libolile. Amen. Libolile ngoba lo mntu walimala kudalo, walimala. Into emosha ivangeli ke bangcwele, akekho ndiyaphinda umntu ongazathi eselapha. Simbonile udog number 3, udog number 3 ebelapha, ndimthanda kakhulu ngoba yena usaphi bazalwane, usesetsheni. Uthi noba seyisithi usathana kulungile, ithi into ngoba inetwork isasuka itsheni liyomaphi manje uyise kunyango ezulwini, ukuthi abantu abathi zonke izinto zivumelekile ngabantu abagaxa itsheni, baba disconnected, bakhutshwe ityeni. Kulaa dog number 4, igama lakhe nguDanger. Utheni usithi nguDanger? Yingoba uyingxaki, and yiyo loo nto namhlanje kuthiwe heyi, abalala befundisi, abalala abazalwane, amen, bakhohlakele ngoba babeke babotshwa. Amen. Babeke baqhinwa, benza izinto ezisetsheni, kodwa mhla babhaqa, heyi, hayi abanamhlanje madoda, bathi thina nizibambezele mfundela, thina siyayazi uba likhululwa apha elitsheni leni. Amen. Bayalazi mhla bazikhulula elityeni, bagijima kakubi, bagijima bagaxa itsheni. Amen. Athi xa ibona umntu ezapha, athi bozololo uba banjani mani isetsheni le njani, ayizindenzakalisi. Kanti wayibona uba zikhululwa phi izikrufu, agijimilani yonke isenzakalisi, agijimilani yonke isidla iinkukhu zabantu, inja ephuma etsheni.
Ayikhozelanga umhlolo itsibizibaya. Ayibazalwane. Inja iphume eshelini itsibizibaya. Itigusha zabantu ayikhethi, ayinamntana esikolo, ayinamhlolokazi, ayinaxhegwazana. Iphume eshelini. Yabhala isiphupho apho sikhululwa khona. Umahluko aluzolikhulula ichain. Ayina Sunday school. Inja iphume eshelini. Yayibotshiwe yayike yabotshwa. Yaqhwesha. Yabhala ukuba hayi. Ingakho ndithi ndiyamthanda udog number 3. Ngoba udog number 3 uthi sekexhuma madoda lethi tshina uyindawo. Yintweni umthanda nje Thixo wam ndingaze ndisibhabhe isiphobana sokukhulula le nto. Ngoba mhla wasibona uba iyakhululeka mandela. Iminyaka engaka ndibotshile. Iyoba ingxaki. Ngo-2025 into emosha intsindiso ndiyamemezela. Ngabazalwane ababhaqe iziproof izipanela zokuzikhulula banabakhululeka bafana nezinja. Ndiyayazi namhlanje ndadibana nam ndikhulule emakhaya ukudibane nenje efuqa itsheyini kumele udedile iyakudlakaza efuqa itsheyini inja ikhohlakele bazali ngendlela emangazana ngoba idla inkukhu idla iigusha zabantu iyamosha injini yabo idla amaqanda yonke futhi iyatsina ngcono kwalezi ezimbini lezine apha. Hayi ndiyazikhetha abantwana ngoba uyazazi ezi. Amen. Yekele mani iqhwesha ithi bozolo. Amen. Kodwa ibona le number 4 endithi number 2025 sihluthwa zezazi indaba zabantu. Amen. Zizo ezimosha ethi la njalo inepha ka number 5. Yiyo ke le mosha uthi xa ufikela lutho ningasixeleli. Nje besithi lasisa amadoda zezinja. Amen. Abone is kodwa sekwaba khona eziwesi mamundela ezaphucukayo bangcwele siyakubonga umoya oyingcwele olichain lethu. Siyakubonga uYesu Kristu olilitye elisibophileyo ngoba kusuka ichain kumethanini lihambe lingumoya oyingcwele lifike liyoniqhagamishela uYesu olilitye. Amen. Kodwa utsotsi banamhlanje bayakwazi ukuzikhulula kwilitye. Uhambe ixesha elide mzali wam kanti wakhululeka. Kodwa ichain isekhona ethanini. Ababazalwane ngabathemba bayashumayela akazazi omnye kanti wakhululeka kudala ichain. Bayathandaza ababazalwane. Amen. Ngoba vele ichain isekhona futhi nawe xa umjobi ubona umzalwane ngokubona ichain. Kodwa iproblem ndithi ngo-2025 sinohlobo lamakholwa akhululeka kudala elityeni esibondeni ayibosheleni kuso akhululeka. Wenza nantoni ayithandayo into wakhululeka. Wena uqhathwa nje lichain wenza nantoni ayithandayo ngoba wakhululeka kudala. Number 1 walimala. Ngeke ndithi bangcwele ake si-aplayeni inye ivesi senhliziyweni nami yonke le veki. Ncwadi yokumkani ngicela besiyiphile. Ngicela si-aplaye silibandla le nto ethethwa kule vesi. Ndaba ithi ukufa kukaHabi. Yes. Verse 34. Kambe ke Joni lithile lasuka lajolisa nje ngokungakhathali ngoxolo. Suka lathana ukumkani kwaSirayeli. Joni lithile bangcwele yazi lento ungakhathali. Yazi ngizojule nje izimo umndeni. Ungakhathali uvele kwenzakala isimzalwane wakho. Joni nje ungakhathali. Bangcwele nevale lawo walimana. Babehamba beqabela entabeni eRamathagiladi beyolwa ngoba xa usemfazweni kuyaliwa. Amen. Kuyalinyalwa emfazweni. Kodwa sincede ngongcwele kuseni yaphinda bangcwele. Nansi into eyiliwa nguSathane entsindisweni. Amagama nje mane izandi ndilimele. Khawuve uthi mfundo utsholo lwangena ekudibaneni kwezikhuselo awezinxibile. Ukumkani wathetha nomqhubi wenqwelo yakhe wathi bandingcwelekile. Wathetha nabantu bazalwane nomqhubi wenqwelo yakhe.
Nanka la magama endiwacela esetsha sowahlukana. Ndiyawathanda la magama bandingcwelefile. Uvela usibhaqa. Uthini kumqhubi wenqwelo? Funda ke sithi mama. Misi. Yijike siphume edabini. Verse 35. Idabi laqhuba ke yonke. Baba le ndawo ke. Jika inqwelo sithi bangcwele siphume edabini. Nanti kuyalahleka evangelini basebani. Xa ulimele yithi mfundisi umqhubi wenqwelo phamba kwesitishini sakho. Ndilimele. Nansi mfembe evangelini. Ingabo ndithi wafika wavala izipho uSathane kula magama endiwacelayo ndilimele. Bandingcwelefile. Amen. I am wounded. Uzibhaqo akekho intombazana nguwe umisa vele bangcwele sisedabini. Joni lithile nje ngokungakhathali nalapha enkonzweni nje livele lijulutholo lethi ncane. Likubethe phakathi ulimale. And bangcwele ukuhamba ulimele ndinikotela nomzekelo walomuntu walimale ngokweni. Andithi wahamba iminyaka nedolo lakhe xa sekefika kwegqirha operate kuthe kudalo walimala kumlenze wolile. Ngeke sike samnceda. Nathi ingxaki esinayo. Ushumayele kakhulu wena ulimele ingxaki yakho. Uthanaze kakhulu ulimele. Wajoyina iteam eziphezulu. Ama worship team ulimele. Ungayazi ukuthi lento iya ikwenzakalisa. Uthi ukukani mahapi. Lathi lisongelo waluva ekulungeleni wathi ungakusaqhuba mfana. Amen. Misa inqwelo yini bazalwane. Diphume edabini. This is a very important principle. Eyalahleka evangelini. Amen. Tona ebaphishi mabhetha amachain. Akazibona ukuthi wenzakele wakhululeka mntana. And ngexesha ulimele ulimale de uqhawe akudisconnect uSathane. Uhambe lechain lakho ketana. Amen. Ukuthi rakha labashanda asinangxabaza lechain yelo. Amen. Eweka lokho nje ayonto ithini ayothusa kodwa thina sijonga ithamba phi ihamba khona ukuthi xa ulandelela lo mzalwane ukwele kwamoya ujonge ichain lakho kuba kwathi hayi bo walishiya kudala ihle lokhu lembombe kuJesu Kristu. Ukhoqoza ujikele ezigcwala ilani imikhuba la yenzayo iyaveza ukuthi lo mzalwane wakhululeka. Izimbo anazo ziyaveza ukuthi lo mzalwane wakhululeka kudala elityini walishiya ilitho owayeboshelelwe kulo. Ukuphithizela okwanalo lo mzalwane xa ungabomkhangele kwele moya kuyaveza ukuthi lo mhlobo lo mzalwane wakhululeka lo mzalwane. Tona yokhatha lichain rakhala bashanda liyanda beyida. Amen. Hayi lichain kodwa lakhululeka. Lo mzalwane walimala ke waqhawuka phakathi kwakhe nomuntu waqhawuka noThixo. Landele ichain nalo kuthelisetanyeni baniphela phi ngokuza kwenzakalisa. Hayi ndine prayer partner chomi yami zabasuzela abo bantu. Yena ubona nje chomi efaka ichain njengaye akayazi ukuthi le chomi izabenzakalisa. Waqhawuka udalo wakhululeka lo muntu ohamba naye ekhaya. Amen. Uthi kumkani mahambi bangcwele banenzakalisile misa inqwelo ngikhutshwe edabini. Funda ke 35. Idabi laqhuba ke yonke lo mini. Waye ukumkani ethwaha enqweleni yakhe. Ejongise ngakuma-Aram. Wahlala phansi wababukela. Into nenze uhlala phansi bazalwane babukela. Wenzakele nje. Wahlala phansi enqweleni kodwa ihlo lakhe lijonge phaya. Wathi manje wahlala edabini. Hayi ngeke uyibone insizwe ka 2025 leyo. Le ngeke uyibone yakhe wayeba vuthu uSathane. Bashumela bagijime. Amen. Bonke abashumayeli ayisenthetha kapha ezicaweni. Abathi asinangxaki group. Sonke sivumelekile. Asinangxaki. Namantombazana kwathi bawa
balimala njalo. Amen. Sitsho thina sisasiyisithi hayi asinangxaki netshinda wena vele uyinja eyakhululeka esheni kufanele ukuthi zonke zivumelekile. Zizinja zakhululeka kudala. Soze umuntu oconnected uThixo uyise umoya ongcwele uYesu Kristu esabotshiwe enze noba yintoni. Xa sibona ivangeli kwenziwa noba yintoni. Namhlanje insindisweni bahamba amasiko kuvumelekile. Sanozi ukuba bazalwane bakhululeka balishiya kudalelike soze inje khulelwe yenza noba yintoni. Xa kuthiwa kumombulo iyaya kumombulo ayinangxaki ayibotshwanga nje kuhlushwa yintoni. Xa kuthiwa ngumgidi izawenza isindisiwe inetsheni ayizungayeni emgidini ngoba vele yakhululeke. Ikujonge nje no shame to you usabotshiwe. Uma iyabona nje manithi ngeke nje botshiwe imali commit teaching awuyi. Kuthi xa gqitha injana ithokazana lenja ibe ngathi phakamisa Nkosi yamshemana. Usabotshiwe nalamba futhi. Zithu ezakhululekayo. Nalamba futhi. Eza namhlanje etsindisweni zithwala mama ibhekile zokuthwala baye beyokhulula izihlobo zabo. Sizungabakhulula abantu bethu. Amen. Bakhululeke. Asisihluphi. Ngiyabona bemeza ukuthi noma URC ungazixalekisi ngabantu abakhululeka. Elityeni. Ilitya livumi noba yintoni. Ilitya lithi ityalo iphiwayo uyayazi ijikeleza apha. Amen. Ubabukele xa ubona abantu abatsha begijima yonke indawo besindisiwe. Hayi siyakujonga thina hlobo luni lomzalwane. Hlobo luni lomntu omtsho ohamba yonke indawo elalini. Hlobo luni lomntu omtsho ofumaneka yonke indawo. Xa kuthiwa kuyiwe eziphathini nawe ukhona. Xa kuthiwa kuyogruva nawe ukhona mntu omtsha. Xa kuthiwa kufika uDJ Cleo nawe ukhona. Xa kuthiwa kufika uncandweni nawe ukhona kwancandweni. Nawe ukhona koo-DJ banibani. Hayi man, lo akaziboni ukuthi waphucuka kudala. Hlala phansi ke mntu omtsho ungamlandeli. Ungamthini? Ungathini na? Ungamlandeli. Yithi kuye, yeyi ngesabotshiwe. Amen. Ilitye endinalo alivumi. Seyiva bazalwane. Kukhona into esithathweni funa siyiqaphele kule vesi. Sithi bangcwele siyiqaphele kakhulu. Ndifuna nje nihambe nami bangcwele ngoba ndisuka bendihlala phantsi amen. Funda ke bami sibambe ke bangcwele ndawo. Igazi elalimpompoza kwelonxeba lakhe lathi gwandi phantsi apho enqweleni. Waza ke xa kuhlwayo wafa. Amen. Bangcwele ke nantsi ingxaki efuna siyiqaphele kakhulu kule vesi. Number 1, xa ulimele ndithini bazalwane zikhuphile. Sihlala phantsi ubukele ethi bangcwele besilwa. Wahlala phantsi enqwelweni. Nantsi ingxaki ephinde ibe khona funa siyiqaphele ke silibandla. Amen. Wahlala phansi wopha. Lokhu mkani wayengalimalanga kulimala kungade kuye ekufeni ngelinye ixesha. Ukuba konke imihla namhlanje ngekabalekiswa esibhedlele. Into yalimaza lokhu mkani wopha. Amen. Wopha isimathi bathi mhlawumbe walimala yayingo-12 amaxesha sendiyaqikelela. Wahlala enqwelweni wathi ndikhuphele ndilimele. Wopha lo mzalwane. Ngexesha sopha ingxaki akuzange kube khona mntu ombhaqayo uwopha azombopha. Kukhona into esentliziyweni yam bangcwele sengathixo angayivusa. Ndithetha kulaa department kaMamJiphethu. Ngiyayithanda futhi ngalaa department. Kodwa MamJiphethu soze mamisebenze kwidepartment yakho ingakhange iqale into ethi ndilimele. Ndingcwelefekile. Usothi ungcwelefekile ke ngoku uyopha lo mzalwane. Amen. Wopha ithi incwadi yeBhayibhile igazi lathi gwantyi
enqulweni yakhe. Xa litshona ilanga wafa ngoba akazange abotshwe. Ukuba konke kwaba khona umuntu othi kumkani kwaba namhlanje uthi makaleqiswe wayezofika ufaka udripha ndithi banjani ngoba nje ukopha lathi gwanti igazi kwaye inqwelo yakhe yathathwa yohlanjwa emfuleni. Ngeyileso zasithethe ngalo umfulo ohlamba amayelikazi ngamayelikazi abahlambi nabantu kwebhasobe lokuhlamba namayelikazi yayohlanjwa igazi lakhe laxhathwa zizitsha yathatha inqwelo yohlanjwa emfuleni ekwakuhlamba isifebe ngelo xesha. Amen. Ngoba isifebe asihlambi nabantu hayi kodwa. Amen. Ithetha ukuthi lo kumkani wopha. Amen. Ibalulekile ke lento bangcwele ukuthi ndilimele liyatsazi igazi yazi ke lithande nje eBhayibhelini akadlali umuntu olimeleyo uthi balimale ugijime kumiswe ume kumdlalo ukho umuntu olimeleyo kuyiwe kuye ajonge ukuthi hey lo mfika ngoba bangcwele uthi ophayo uyingxaki. Tuna sinabantu abadlala ibhola besokha ngoba umuntu ophayo mama ungcolisa abanye ukusho ngaphandle ayobotshwa ukulimela enhloko liyakhutshwa iplayer emdlalweni ifika ibotshwe ngoba uzawuhliphilisa abanye uzawungcolisa abanye uzokwenza abantu kuba kwathi hayi mani ibandla limanapha kungcoliswene kukho lo muntu ophayo tuna yakafuna ukuphuma egroundini abekwe ngaphandle abotshwe yamadoda lethi kukho i-department lokubopha amanxeba kukho i-department labantu abathethayo mamjeni futhi nami ngiyalithanda la department. Amen. Eli lakho mama ndimemezela lona kodwa soze beze mama xa bengathethi athi ndilimele xa ndithi ndilimele bazalwane ndithetha into beyond inhlambuluko athi umfundisi esitishini inhlambuluko ngo-2 minutes uhleli ubhothela nogodo lapha kodwa kumele ube nelihlo lokumamela ngoba nje hayi ma kwenzakele bazalwane. Amen. Igqithe apho idinge ibandage bangcwele i-counseling into ekhoyo ebandleni. Sihamba nabazalwane abanimela kulimala andithi uwile ndithe xa ndiqala bangcwele uyalimala emtshatweni yokuwo kuba bantu umzalwane uyalimala ulimele uyaqhwalela tunayo ufa ngenye imini ngesithongo esikhulu athi seke blasta kuba bathi hayi mani moshakele into kamsele kuba nginokupota kuba ngelathi xa ndijonga mntwana ngelinye fika kwenye ishumele ndandiyenza ndilina nelikhulu elingaphezulu apha yebona kondifuna ukwenza umzekelo kukhona umntu kwenye indawo ayakaziyo akafumani bantwana ngathi manje akafumani bantwana kanti le iyamlimaza yazi kuvele kwenzeka ntoni lo mntu ngoba uba bekhona indawo bezihambe bephakamise isandla wathi le nto iyamlimaza lisemtshatweni kwinyanga ezipheleleyo lengcwatywa lomama uvele wathini uvele waphela lentona bebhethi waphela apha kumyeni wakhe kubambe ngesandla wasuke watshona phansi wasuke kwaphela wasweleka umntu kanti kudala inhliziyo yaphamba uyopha lo mntu ntona yakabotshwa uyopha lo mntu uAhabi wabetha 2-3 lathi nje bazalwane ijubi lidlala liphakele kancane ngokungakhathali nje lasuke lajole isitho lamuthi ingcu tunayo wopha esopha nje kodwa ngiyamthanda yena wathi ngilimele point number 1 kodwa ke ngokwasweleka umbophi wamanxeba nazo nje kuyakuya lokho mngani uAhabi zange bekho bezofika besandla vale ukopha. Amen. Makhahla igazi lagcwala inqwelo xa litshona ilanga zange akwazi ukuphuthula afe wopha wahlala phansi kwakukela wopha wabethu 5 uyopha 2017 uyopha uzalwane 2018 uyopha 2019 uyopha
akathethi. Amen. Uzayibona ngo-2027 uthuke. Hayibo. Lo bevutha kangaka mama. Wow, kudala inxeba lesopha. Nansi ingxaki evangelini. Xa ulimele, number 1 uyathetha uthi ndingxoxile. Bangichalile. Ndilimele. Number 2, ukhangela idipathimenti likaMamchipheti. Amen. Lokubopha amabhandishi. Nangoku bangayikuthiwe makuziswe ingxelo zabavangeli, ushumayele phi, zithini ingxelo phakathi kweminyaka, asibale. Okay, uye kwelabefundisi, zithini ingxelo nselenzo, siye kwelikaMamJ, zithini MamJ ze-counseling, kuhambe nabo baphi, bangaphi abazileyo, kwela department lamanxeba. Uningi ngelo kuMamJ, uthi hey, ngathi ziqalile. Ke ngoku mama bekho abantu abalimalayo, ngithi mna ndikwele mimoya bakhona. Kodwa uSathane wavalisa. Amen. Bayopha, balimele, kodwa ndithi phaa ngaphandle zikhona ii-paramedics namabhanditshi akhona. Amen. Bahleli abantu badinga ukwenza i-counseling. Abantu bayalimala emitshatweni bavale imilomo. Abantu bayalimala financially, izimali bayadzonza batshona phansi abantu. Bayalimala uyazibona ngenye imini ova ngesithonga. Uyopha lo mzalwane uyetshona phansi uvale umlomo akathethi. Abantu balimele ezinhliziyweni zabo zizinto ezibalimazeyo. Thina nje abantu inhliziyo yophala kubanina. Inzima bavale imilomo abathethi. Abantu balimele ezingqondweni. Thetha ngokulimala. Bayophisa. Ahambi ngikuthuleleni. Misa inqwelo niniphuphe ecaleni. Uhlale phansi babukele. Uthi usohlala phansi. Amen. Uthi ngicela abantu abazobandage. Yaza vele kumanje ukubotshwa mzalwane wami. Ngokungafanga ngedala. Wena ucinga inkulu lengxaki yakho. Tela nje uthi ngizofika le isandla enxebeni. Usuke kuvaleke lento yophayo. Ngenye imini emalanga uzawufa. Ngenye imini uzawutshona phansi. Ungakhambi ugule ntana. Amen. And abantu abaninzi bayabona imilenze. Wangqubeka yahamba ngomlenze unjani. Hayi. Sa, esilokhu sahamba, yahahatha. Uyabona umlenze uvale umlomo wakhe. Esilokhu sahamba. Awuye prophet ubheka phambili. Uyashumela ubheka phambili. Uyacula ubheka phambili. Uyathandaza intercessor ubheka phambili. Kodwa wangqubeka kodwa ngaphakathi umlenze uyabona lentana. Ngenye imini uzawusika umlenze. Xa sebefika kwamJ ekundukunya, ngeke ithi nomuntu walimala 2013. Uyabona ukuthi uncameke kanti namabhanditshi wakho. Kuba bathi hey hayi ubolile lo muntu. Udala ehambe njalo uzawugwanya. Amen. Athi suka bephuma ngomnyaka. Athi suka beyezulweni. Lo mzalwane ulimele uthi kumbuzwa ahappy. Khawufuza yena. Uthi ufananisa ndikhuphe lecaleni. Xa sokhushe ecaleni usopha mzalwane wami. Sithi ke thina ke wayengekho ke kwela xesha. Wopha xa litshona ilanga wasweleka. Ndithi ke mna ke bangcwele sisenawo amabhanditshi. Amen. Akho. Kodwa soze kubaprofethi eMamchipheti. Kumele umuntu akhuphe ngomlomo wakhe uSathane ivangeli ulibophe ngokuthi vala umlomo wakhe. Amen. Hamba necheni lakho gijima nalo. Ingxaki ke ngoku usigilela abantu. Egazi lakho lophayo oboni wena ungcolisa abantu. Kukhona ebulela abaphakathi wethu. Iyophi ngutyiwe. Iyophise. Ntona ayifuni ukuphuma ngapha kwebala. Ihambe yobotshwa. Asithi mzazana hamba uyothini kodwa sithi nje phuma apha ebaleni ngekhaya. Uthathwe uvume uthathwe ukuyibone pha emhlabeni. Ubanjwe ngezifeshes. Amen. Ukhutshelwe ngaphandle. Xa ufika pha uzovuma i-first aid kit. Ufika uthungwe elingxeba lakho. Ngizothi usophila usobotshwa enkani uphinde ubuyele emhlabeni. Akho nto imbi kuleyo. Kodwa ingxaki esinayo ngo-2025 evangelini ensindisweni bagijima phakathi
hayi ya sizagijima hayi lo sizagijima ngexesha egijime sopha yefigazi uphila abanye ehlithini lodgasha uyosulela abantu ngalento yakho kwenzakele nomuntu yazi uvethethe into wenzakeleyo evula umlomo hayi manje lo muntu wenzakele amen yazi ubona izimbo zakhe lo mzalwane wenzakele eyibangcwele amen ntona yakathethi awuzuyothathwa ungathethi uthi ndikhuphe ayilapho nje bazana kuya mixeni xa ijoni lonzakele bazophi yakhutshwe ecaleni kodwa uqale uthethe lona lithi ndenze wozibhaqayo hayi ndilimele wo misani ndilimele ndikhuphele ecaleni uthi sokusha uthi ndicela amabhandeji mfundisi wami hayi ndicela ukubotshwa yazi kwele session man zinto ezikhoyo ezibangcwele uthi lo mzalwane wami ikhanseli kunenxa awuwanga mzalwane ivelele kodwa le ngxaki yakho izawubuyisa ngelini vele uyazibona nje uyatshona engqondweni yakho sinabazalwane abenzakele bamfundisi benzakaliswe ngabantwana yebona ulimele enhliziyweni yakhe uyophisa kodwa uyithethi lento yakho kanti ke tana nomuntu umzalwane ungakuye ukuthatha istep uhambe uye kularoom ye-counseling uzofika uxelelwa ukuthi hayi ke tana ubona nje nobani babe nale ngxako nayo nje kuvala umlomo nje usiyusenzakala kuwe umosha necawe ngoba lento yakho izomosha abanye abantu amen ugcolisa abantu wenzakele awumisi uthi ndinengxaki yeyi ndiyophisa ndiyalimala ke lapha ekhaya amen ndiyalimala efemelini zininzi iintolo zikaSathane abaphandle ezisilimazela abazalwane amen ndiyophisa ziyabuya ke lapha endlini ubona nje ntona indithula ndithethi kodwa ngelimini liyabola lolidolo uthule nje ndiyophisa yeyi ndiyalimala apha ebhankini hayi ndiyaphela amen ndithi ke mna ke bangcwele andikaze ndive kusithiwa wo asisafuni bantu bekhanseling idlula beyond inhlambuluko sidinga abazali bahamba isession bencedwa asibadinga abazali bahamba belimele asibadinga abazalwane abasishumayela belimele asibadinga abazalwane abacula belimele asibadinga abazalwane efieldini belimele asibagxothi sithi yangaphandle yobotshwa mzalwane amen vuma thetha ngomlomo uthi kukhona into enenzakalisayo ngoba ngoba sizawumosha icawe ketana lethu lapha amen le play ephithizela phakathi kwethu iqhwale liqivela yazi inkisa neteam yethu bangcwele amen ngoba le position yakho kwa number 9 hayi madoda bayiva kakuhle kodwa kazi bethetha ngakho uyashingela lo number 9 ntona yakafuni ukuphuma uyasikisa ntonayo ngoba bazofikelela khona ketana sizamgila ngoba uyajingela lo muntu yakafuni ukuphuma xa simgila uyalila uyagileka utheni ungavuma ukhushele ngaphandle uhambe uyobotshwa amen ngoba nje usopha nje 2017 2018 emalanga ahapi uzawufa nje igazi nje liyaligcwala enqweleni amen liyaligcwala igazi uyopha lozala uyopha amen emalanga ketha lezawujikilana kuthiwe safelwa ngumzalwane wayakubani walahleka kwakutheni wopha ixesha elide elimala evala umlomo into emosheni ivangeli uSathane wajika amagama ambalwa nje ndilimele ishilo endithela ekuseni bangcwele ndilimele uphakamisa ukuthi yimani bazalwane ndincede mfundisi ndiyalimala bandingelefile amen ukhiphe endilimazayo ndiyalimala uncedwe kaThixo amen phinda ke mama ngizawushola bakho verse 36 kwathi xa lithi ndithenge kwavakala umyalelo kwalapho ebukhosini usithi elowo emzini wakhe
elowo ezweni lakhe. 37 waba ke ngaloo ndlela ukumkani waseRayeli uyafa. Waza ke wasiwa eSamariya wangcwatyelwa khona. Kodwa kube ngithanda lokho ngani kuhlungela ngoba ufene nezele ngelo xesha le ayengekho amabhandage okubopha. Amen. Kwangekho umuntu wayisondele naye. Kodwa ke banjalo singaswani wanwaka wathi ngiphakamisele ngakhathalelo. Amen. Ndimemezela ke banjalo ekuseni ungahambi unenxeba. uThixo wethu ukhona uyakwazi. Yazi kukhulunywa ngeke ezenziwe lishokosa ensindisweni yazi kube nabazalwane ukufundisa abahambi psychology. Hayi uthi emacaleni kube nabazalwane abahambi social worker. Kuba kwathi na social worker ayishada uzichubu hayi ingxaki lozana kuthi abafuna ukuthi nje ngimele uhambe emahedini uhambe isession zamahedini angenathi soze bangcwele xa ulimali ukhona ugqirha wezemidlalo olungiselelwe wena Jesus kufuneka ekuncedile. Amen. Umzalo nolimele ensindisweni xa ndizova ngandithandaza incwadi kaJeremiya hayi sizayifunda nje ezoyishumayela ncede uJeremiya chapter 30 verse 17. Ndiyakhuthaza ke bangcwele ndihlaba ikhwelo ungahambi ulimele. Namhlanje ndimema abazalwane ndibamemelela kwi-department yakwa-counseling. Amen. Namhlanje ndihlaba ikhwelo nabazalwane awuwanga mzalwane wam kodwa ulimele vele. Amen. Bakulimazile and nje kulimele nje ungathethi ngenye imini uzawuphelela ezandleni utshone phantsi wehle uthi akasekho umama umbheke. Amen. Kwenze njani? Akazange athethe. Ijoni lilimeleyo liyakhutshwa litele abamabhandage abotshwe. Nasi isethembiso Jeremiah 30 verse 17. Funda nje mama sisishwakathele. Mike. Tenzela ukumthetho bangcwele esibesi. Ababhalayo ke hayi angeke nishumayele kodwa ngifuna Indumiso 147 verse 3. Imizekeliso Proverbs 17:22. Ibe James 5:16. Ayike lama verse nje angqinele igrammatic. Ithe bangcwele ithekisi yam ayitshitshi. 1 Kings chapter 22 verse 34. Umuntu olimeleyo uyakhutshwa. Amen. Ayilapha. Indumiso 147 verse 3. Ndifundelwa ke ngokuJeremiya 8 verse 17. Imizekeliso 17 verse 22. James 45 verse 16. Ayisi awafunda ngesithi ngesise siyathandaza. Funda ke mama. Verse 17. Ke wena ndiza kukubuyisela empilweni. Ndikupholise amanxeba. Amen. Siyeva phemba Sunday school. Akungangcono. Uthi uThixo bazana ezibophelele, not social work. Amen. uThixo mamjilo kwela department akwakubeka kulo wayeyazi ukuthi kukho abazalwane ngenye imini abazoba namanxeba. Uthi uThixo xa ethathe bandla ethembisa zalwane wam usovula umlomo uthi ndilimele ndinenxeba. Uxela ukumkani wabaseRayeli uthi ndilimele. Athi kwincwadi kaJeremiya xa ethembisa wena mzalwane wam uthandazile waqhaqha umlomo wavula waphakamisa isandla wathi
ndiyalimala, ndindimele bandichanile. Funda kwakhona ke mama. Verse 17. Yes. Ke wena ndiza kukubuyisela empilweni. Number 1, uThixo wethu uyakwazi ukubuyisela. Suba nekhaya lokukhutshwa ebaleni. Abantu abahoyisa idima zabo. Ingathi uzothiwa hayi uthini nanje. Uzothiwa selithethe kangaka. Uzothiwa selishumayele kangaka. Hayi kodwa kusalayo ulimele. Uthi uThixo uzakubuyisela ke empilweni. Njengona lengxaki nje, njengosophisa nje kuzabanzi, uhamba unjalo. Lokho ungekafi lizawutshona ilanga ngenyini. Uthi uThixo asibophela kuncwadi kaJeremiya, ndizakubuyisela empilweni. Number 2, funda mama. Ndikupholise amanxeba. Ndikupholisa amanxeba. Ayaboshwa amanxeba evangelini. Ngumzalo notheni lo hamba nenxeba. Ngumzalo notheni lo owophisa kangaka. Kodwa amanxeba eboshwa. Ndikupholisa amanxeba. Ayaboshwa abazali amanxeba. Uthixo ukhona. And xa ugqiba ukuthandaza unkotile levesi uthi mama ngegama likaYesu uThixo wayeyazi amanxeba akhona, vele bakhona abantu amanxeba. Amen. Vele abantu bayalimala, ungayiqhaqha qalo zonke amanxeba akhona bayophisa abantu kodwa bahamba benjalo. Ndikubopha amanxeba sisethembiso sikaThixo. Nam ndikoti sisethembiso namhlanje xa sigoduka. uThixo wethu uyawapholisa amanxeba. Kodwa soze uThixo wethu ungavulanga umlomo uthi lenzakele bandichanile. Ubuye uthi ndicela ukuhamba isession. Ndicela nindiluleke, ndicela nindibophe. Kube sekuvulela vesi uthi mzali wami uThixo uzalipholisa izinto. Futhi nakuba kusithiwa ungumlahlwa, iziyoni engafuna bani, lo ngumlomo kaNdikhoyo. Noma ngathiwa ungumlahlwa, lo ngumlomo kaNdikhoyo. Bamba le vesi mzali wami uthi hayi bokutsho namshumayeli. Likhulu elingcebo wena liqondi kakuhle. Elilapha kum, eliligcine iminyaka. Kodwa mzali wami nathi uyasenzakalisa kudala. Ngoba izinto zenzayo zona ziyaveza ukuthi unenxeba kudala. Amen. Indlela ezozihamba ziyaveza ukuthi ulimele, unayovala umlomo. Kodwa namhlanje ake sithathe umzekelo kumkani. Phuma ecaleni, uboshwa amanxeba. Uthi uThixo ekuseni ndinako ukunyanga inxeba lakho. Ifundele iNdumiso 147 verse 3. Verse 3. Umnyangi wabanhliziyo zenzakeleyo. uThixo wethu uDavide xa ethetha pha iNdumiso 147. Amen. Uthi xa idumisa ngoba incwadi le yemibongo neendumiso. Haleluya. Iyilumezeke kangcwele xa uthi iNdumiso uthi chapter ayizalwa. Amen. Ayoncwadi mos andithi zindumiso. Uthi umdumisi yimibongo kaDavide andithi neendumiso zikaDavide. Echaza uThixo wakhe. Uyamazi thetha ukuthi xa ubhala iculo ubhala ibongo ubhala ngento yaziyo uDavide. Indumiso ye47. Xa ibhala ngokubongo neendumiso uthi ungumnyangi, umpholisi wenhliziyo etshimkileyo. Ngoba vele zikhona inhliziyo ezichazukileyo. Abe ngapha umzali uphela unyaka, inhliziyo idabukile phakathi. Kodwa kaphakamisa isandla athi ndilimele. Kodwa uthi uDavide xa idumisa uThixo wami ungumnyangi wenhliziyo. Iyalungiswa. Hayi ndizovuselela. Ndicela umngeni kanti ndikwevele iDepartment kaMamJiphethu. Kuba hey ayaboshwa amanxeba. Babotshe mama ndithetha mina ngabelusi. Abazobolusa bakubophe. Uhambe uthi mfundisi hayi ndimele. Ndicela ukunyanga. Ukuthi uThixo nale angandinyanga. Ndithi ndiminyanga ivulekile. Amen. Ukuze ngomso sibe nabazali baphilileyo. Ukuze ngomso singabe sigilana. Amen. Ukuze ngomso singabe singcolisana ngegazi. Phuma ngaphandle uhambe uyobotsha umnyango uvulekile. Utsho nezantsi yonyanga mzalwane wami. Ubuye usempilweni. Hayi ubuye usempilweni. Emva kokukodwe le verse uthi uThixo khetha uyalipholisa inxeba. Neli lakho lingakhona leminyaka. Kodwa kuba uthi ndiyagqitha ndiya 2026
Ndithi namhlanje ulungile mzalwane lizawutshona ilanga. Lizawutshona ilanga ahambi. Njengosophisa nje ligcwala igazi, ligcwala umzimba, ekahambi lagcwala inqwelo. Yeyi uyagcwala umzimba kubopha. Ngenye imini izawumithisa. Funda. Ewe, umbophi wamanxeba abo. Umbophi wamanxeba. U-Ahabi wadinga umbophi. Into ezothi nje nali nxeba valani. Lingaphomozi igazi. Uthixo usekhona ke namhlanje. Ngiyakhumbuza i-URC. Uthixo usengumbophi wamanxeba. Siphumzeni ke bazalwane. Yilumkele ukugijima ne-chain. Amen. Ngoba amanxeba aza disconnecta. Ngoba xa wenzakele vele uzawukhululeka etyeni. Into nayo nje ugijime nje nethambo yakho, ube yinje igijima nethambo. Amen. Sikuthembe kanti waphunzuka kudala ngenxa yokulimala kwakho. Zizethembise ke bazalwane kule nto endithetha ngayo namhlanje. Gqibezela ke iProverbs bona. Hlale phansi. 17:22. Funda. Verse 22. Sitsala ke bazalwane omnyama sekefikile kuJames chapter 5:16 verse 1. Funda. Verse 22. Umuntu onenhliziyo echwayitileyo uba nempilo. Umuntu onenhliziyo echwayitileyo uba nempilo. Ona umoya odakumbileyo uyimpehla emathanjeni. Thixo anqala kukho abazalwane abalimele emoyeni. Umoya odakumbileyo. Ithi incwadi yesizwe crushed spirit. Amen. Into bafi crush nje qhelekile uyimphehla emathanjeni. Ingakho ndithi uzawuadmithwa ngenye imini. Ngoba leliyimpehla emathanjeni. Njengoba umlomo mzalwane wami uthi mandikide nami. Hayi nami mandiye uyibambe fasting nami uyophuma ngeke ndiyithethe. Ezinye izinto ukulimala ndithi bangcwele ndithetha ngabo ayizozona. Kodwa yeyi xa uziva uxolo lokuhlabileyo phakamisa isandla uthi ndilimele. Ngoba umphefumlo odakumbileyo uyimpehla emathanjeni. Amen. Uzawubhodla into ezimbi ngoba vele nje kukho lento ekudlayo. Umphefumlo wakho ulimele, into ayawuthethi. Awufuni wena ukuphumisa uthi referee vuthele ipembe kumiswe. Amise ureferee edabini. Uthi khonibeke ngaphandle. Uthi xa ufika ngaphandle uthi ngicela ibhandishi. Hayi lindawo uthi kule ndawo. Umuntu opha kule ndawo ubotshwa kanjani? Unyamba kanjani? Ngo-2026 ke kanti ngazoma kule ndawo. Uthi nami ngaphuma ngiyabonga Thixo. Ndathetha. Amen. Isethembiso sikaThixo sikaJeremiah athi uThixo ngumpolisi wamanxeba. Sithi xa sibuya kulonyaka uzawuthi yeyi ndaphila. Amen. uThixo wayenza kumlento walinyanga inxeba lami. Ungahambi ngoba ndithi lizawubona ithambo leliphethe emathanjeni akho. Umphefumlo odakumbileyo uyimphethe ayikuncedi bazalwane ukugida nabo ujikeleze nabo kodwa kusalayo uhlakiwe. Into nayo uthule uhamba nayo. Xa ufika ekhaya ameva yakutsho uhlakiwe vele nje uyalimala. Ithi into elishimane bangcwele umnyango uvulekile. Amabhandeji akhona. Amen. Ngisho nesamenti xa uphuka ikhona. Apha. Ikhona. Ndithi kungayenza lento eshunyaka namhlanje. Kulonyaka ozayo ngezemaphumlo uThixo ndalimala 2015 ndandivala umlomo. Bendiyingxaki bazalwaneni ndibajoba ngegazi lami. Ndingafuni ukuthi ndiyopha. Uvume mzalwane ukuthi ndiyopha. Bandingxolefile. Bandingxolefile abantwana. Undingxolefile umtshato. Ndingxolefile emsebenzini. Amen. Ndingxolefile enhliziyweni. Ndingxolefile engqondweni. Ndingxolefile emphefumlweni. Lo okungxolefela kuyimpehla emathanjeni ami. Nothawethu ngoba xa siphuma vele uye ebhedini yakho wedwa. Yilo ndithi phakamisa isandla mzalwane wami uvume uthi bisinqwelo ecaleni ndingxolefile. Ucela first aid, ucela ibhandage, ubotshwe. Ithi ibhayibhile ukuthi ukubophi kwamanxeba. Uthixo uzokupha inxeba lakho.
ayo social worker ungayihamba ke loyihamba kodwa umuntu osindisiweyo kushwa nguThixo amanene kodwa qala athethe ngomlomo avume uthathe istep uthathe ifoni uthi tata bongameli uphi ngicele appointment ngawe sayaphi lezo zinto nabazalwane ukweliphi icala nta ukufundisa utsho wena mzalwane ngoba vele ubizelwe wena inzima lento abancane Nkosi. uthathiselwe wena thina sihamba nabantu belimele nanso le ndinqandayo kancane nguwe ozothatha ifoni uthi ndicele i-appointment seyingabazalwane ngoba ndilimele ndiyalimala ekhaya ndiyalimala emsebenzini ndiyalimala bazalwane ndiyopha ndidinga ibhandeji ukweliphi icala mongameli unikwe idate mzalwane Nkosi. yazi ngihlupheke kwabameli of God uthi F ufuna ukudibana nompostile 200 rand one-on-one sessions hayi man anizazi lezi zinto nabazalwane one-on-one session 200 rand udibane naye 200 300 500 ukudibana one-on-one ibazalwane niyazibona into bayayazi bayibona one-on-one session bazalwane yitho ekhoyo iyaphila andazi ke yiwasima mongameli iyabhatala isi-one-on-one Tata ibhatalisi. mahali ngoku kuthe sinabazalwane abonzakeleyo kukho abantu abakho 500 eya ootata babo one-on-one session 200 500 1000 rand iyadura i-one-on-one session kutheni besiya bazalwane babantu bencama 1000 rand babo yingoba emhlabeni mamuntende siyalimala aba bantu betana benzakele nyani akekho umuntu ongancama 1000 rand la muntu usengxakini nyani xa ifika phaa kufike kudlala ngayo ke thina abangcwele sibusisekile ubabale into seyivalisini ungayithathi kancinci bayabhatala abantu bebhatalela ukuyobotshwa amanxeba babhatale bebhatala ii-session ze-healing session into ekhoyo leyo bangcwele amen ngoba vele uyalimala and bencama ama-2000 nje benika ababefundisi bokuxoki yingoba abantu abaphandle balimele abantu bayophisa lekati ungabona nje emhluthe lapho abantu banento zabo bayophisa abantu xa unohlala naye phansi kodwa hayi bo nawe kanti siyophisa bebhatala nje yingoba yinto esiphila iyaveza ukuthi lento uzibuze uhleli xa abantu bake bakhupha 1000 rand bethenga mama i-one-on-one session ithetha ukuthi lento ithetha ukuthi lento abantu bakaThixo baxakekile abantu bakaThixo bonzakele amen esiya nje ayingokunayo le mali udathomnye wayeboleka imali ketana khona lapha emthatha uyakonta ke ubhala bonina ukuthi ndayoboleka imali bathi xakekile yazi caba mhlawumbe ngofuna incedekala amen tenzakele ngilimele xa isithi lo mpostile lo mshumayeli lo mfundisi yiza uzoncedakala i-one-on-one session yinto ekhoyo ndayincama imali yam ngoba ndilimele ndofisa abantu banamanxeba bayopha badinga ukubotshwa kodwa usathana kuleya mahala vala umlomo wakho Nkosi yami. nantso ke le ngxaki sinayo thina vala umlomo wakho abantu bakhupha imali behamba isession oma-one-on-one baphume bengancedakalanga bebhajela abanye ke thina ke yimarselithi sibabalwe iminyango ivulekile uhamba kanjani mzalwane usophisa use-unity revival uhamba kanjani usophisa uthele mzalwane wam ungcolisa abazalwane ngegazi lakho ngoba uyazibona uyophisa uthele mzalwane wase-unity revival ungavumi ukuphuma ngaphandle uyobotshwa umbuzo endizibuza wena uthele ungafuni ukuhamba uyobotshwa inxeba lakho ngoba eli nxeba lizobulala wena ngenyimini ushiye abantwana bakho ngoba eli nxeba lizozakalisa wena and usilimazela nebandla ungcolisa necawe lekani uba ndingafikelela lapho uthele ungavumi xa usophisa bekukhwazile ngoba ntoni lithile nje lathi lidlala lakuthi icuvo lakonzakalisa ke ngoku mzalwane wam ndithi amabhandishi akhona and kuthiwa utsho uMamongameli imvile baxa uthi ayibhatalisi
Kodwa phambi kokuthatha manje yazi nakuyabhatala. Ubuthi ufuna umfundisi nihlale nobabili one on one. Imali enzima leyo. Kuyabhatalwa ayonto nje yamahala nje. Healing ayonto yamahala ongayithatha kancane. Ayibhadalisi ke bagcwele ntitha ngabantu. Kodwa mzalwane wami vuma. Umlomo uthi ndilimele. Masivaleke kanjalo ngoJesu. Sibe siyathanda. Ukuze kube kuhle ecaweni yethu. 5 verse 16 ivesi yokuqhubeka. Yivesi esiyaziyo ke lebazalwane. Kodwa nje kube nifuna sisinote pha. Ufuna sifunde sinde. Funda 16:17. Verse 16. Ngoko ke sivumeni izono omnye komnye nithandazelane khona ukuze ninyangeke. Hamba ke le ndawo uqala ngokuthini mzalwane vuma. Yeah. Yes. Kawuvume nengxaki kwithatha. Ndithi ke mina ke mamongameli lento imuva phuma ijonge esomeni. Abantu endithi balimele hayi ngoba abanye banezono kodwa nje kukhona into emlimazayo. Amen. Ayithune sono qha. Kodwa hamba le ndawo ethi uthandaziswe ukuze uthini unyangeke. Ithetha ukuthi ukunyangeka kufuneka kube khona umuntu in between. Natsele nizama ukuyiveza. Okusala sokuthi unyangeke kuba ibethini wena. Hey Nkosi yami. Manje bambe lento. Yeah. Ithi omnye. Ndithi ke mina bazane le ngithethayo more than leyo. Ayisiyazi leyo into ngathethi kodwa ngithetha ngabantu abanimeleyo. Ekumele afuneka ayemthwini ancede olapha emhlabeni ukuze unyangeke. Uyawabo gqirha ketana sikhipilisi. Umphefumulo odabukileyo uyiphehle emathanjeni. Uzohamba ogqirha ketana kodwa yathi pressure. Uthi xa sokuya singabashumele sithi wena una pressure. Kodwa wena uthi ibhandishi lasezulwini incwadi yakho. Incwadi yakho wena walimala. Tuna yokuthi omnye komnye hamba ukhangele umuntu onebhandishi othunyelwe wena othunywe kuwe onebhandishi lapho lo sathibezana naye ngithatha anso ngixaxa esinayo evangelini. Bonke abantu ke bazana abanzima othanda evangelini. Bonke abantu abahlukumezayo abamosha insindiso ngabantu abalimalayo. Walimala wathi wakhululeka wafana nalenja lelizibise apha. Amen. Wakhululeka echeyini wakhululeka elityeni. Xa sokukhululekile mzalwane ngiyaphila uzokwenza noba yintoni. Uzaba zibe ezingamahlobo umane bengathi uyasukela. Utheni nalo akananto emnqandayo ngoba thina sisithi sifuna ukutsiba yeyi likubambe lalithi. Amen. Ungayi kodwa asebeqhawule sebehamba nothanda ngoba uzolimala. Uhambe nokulimala kwakho uYesu sezulwini akususa usathana kuwe. Uhlala njalo. Tona yiphendi uhlale nechini lakho uxosise ichini lakho. Wenze imikhuba nechini lakho. Phethe iBhayibheli faka ikhole ehlombe. Amen. Wenze amanyala ufaka ikhole ehlombe. Waphuma echini. Wenze imikhuba into esingamahlazo elalini apho uhlala khona usebenzile. Amen. Waphumela ityeni wabotshwe kulo elinguYesu Kristu ugijima necheni. Ukonzakala uza kukhuphela ityeni ugijime necheni. Sicela sibe ngezinyawo. Ndiyamemezela abangcwele ndithi ibhandishi lisekhona. I wish come 2026 uke kuthi le endenzakalisayo ndizayithetha. Bagcwele i-counseling into ekhona ecaweni. I-one-on-one session into ekhona ecaweni. Akahambi uzalwane limele. Akahambi umuntu enenxele sophisa session. Hayi andidingi umthandazo walapha abangcwele ningakhuleki. Amen. Kodwa mina mamonga bendihlala nje practical umuntu ozothetha ngomlomo. Amen. Athi ndilimele ke dala. Hey ndiyalimala, ndalimala. Ndidinga ibhandishi. Ndingalifumana kweliphi icala ibhandishi. Sithi sethembiso uThixo. Mna ndinguThixo ndingumbophi wamanxeba. Amen. Sinabazalwane. Ndithetha inyani bangcwele ndikumoya abalimeleyo, abophisayo.
Kodwa mzalwane wami khawuzinxele uthi misinqwelo ndilimele. Noba umkhulu kangakanani kodwa xa ulimele apha ndithetha ngokumkani owamisa wathi ndilimele. Abazange bathi abantu yo yini kumkani ufahlele kangaka ukwaziwe nawe kumkani. Amen. Kodwa wamisa wathi bandingxelerhile wazincama egameni lenkosi Yesu. Cela ke uhlabelele khawuzeke tatshabalala nje usenze umthandazo. Kodwa abantu idinga upractical abazothatha ifoni yesike sihlushe bathi hey ndilimele utshone ebhandishini egameni lenkosi Yesu. Khawenze nje umthandazo wetata. Baba akekho njengawe. Njengoba izwi lakho libuyele kuwe lingawenzanga umsebenzi. Baba wethu anamandla nalo ibandla lakho. Baba nabo abantwana bakho. Mana njalo Nkosi yethu. Mana njalo simakade. Phenduka ngama Thixo wethu namandla. Vuselela isazela sesifile. Baba vuselela lo nhlanzana. Nayo seyisofa. Baba ivuselele egameni likaJesu waseNazaretha. Yongama Baba, yongama simakade. Moya namandla moya ngcwele. Baba chumisa ubani kule ndawo. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Amen. Siyabulela kakhulu bathandekayo. Hallelujah.